Hey televidente, ora che mi te ibo sana gai tu weg. Ai na kas di Bijbel, not a Bijbel in literatura so ting, pero ting yen ai tu masha loe kmes pa boas u regalo tambe. Bankumi, na gai tu weg, ai na kas di Bijbel. Televidente awe nosta aki na kas di Bijbel na gayitu weg nummer 3. Ora boten de kas di Bijbel, kasi sigur bot te pensar iba buki, literatura e Bijbel na diferente idioma. Pero netamente pa mostrabo ku kas di Bijbel di mucho mas ku literatura e Bijbel nosta sun visita aki na kas di Bijbel na gayitu weg nummer 3. Ok, nosta kumesa mostrabo. Tin tarjeta. Carci maneira nos tabisa também pa bo manda pa un hende bo regala un hende anto timpa turo cachon pa simenti ai un bautismo un casamento também pa condolência pa un momento dispo que bis un hende ku bo tastime ku palavra nan bíblico bo taia un bonita carci maneira nos tabisa bo sempre vai ku palavra bíblico que versículo nan denje busca bo carci pa turo cachon aqui na Casti Bible. Hopi biaha bo ke hasi un regalo pa qualche occasion bo nosa kiko e regalo meseta mita sigurabu bo tabing aki na kasi Bijbel bo ta haya un gift item ku un versículo riba je algo pa stimula pa suende contento pa consola un hende ku sigur ke tabai apresia o mese mira diferente articolo forti un pen un mok un cadena un placi un crucifijo enfim menciona no bori para ku kasti Bijbel tin algo sigur pa e okasyon ku abo ke asu regalo tu algo kun palabra pa stimula pa alimento pa turdia. Pote buscano tambe un cadena ku su hangar di cruz u armband un renci dede tu resa ki nanan tin aki na kasti Bijbel kora ki ta situa na gayitu weg number 3. Wak e variasyon di artikulo aki pote buscando un mug un texto arriba bota haya aqui na casti Bijbel bota emblema nanta me hopi gusta ku nanta usa pa pega arriba auto of qualche otro caminda bota intambe e nos pisa e borchi nanku bota pone den auto parti pa tras na bo windshield bota in differente accessorio masha bonita me scorda na casti Bijbel non sta che mentore sa che nan sia tu un palabra tu un texto arriba je masha bonita pa bohasi un regalo o fa bomes naturalmente air freshener tambe pota haya pa pone den auto of den kashi tu resa ki nan ta regalo na masha special ku kasti Bijbel ta ofrecebo manera nosa bisa sempre bai nosta kere ku ta e Bijbel nosta haya ki nan of literatura nosta mostrabo ku ti mucho mas. Un regalo tu un cosco non messer ta costoso e messer bisa hopi. Anto il regalo è, bota hanye aki na kasi Bijbel, por ejemplo, e bumper sticker na aki. E nos che cordabu ku kasi Bijbel ta abri di gialuna pa giabiena di 8 ore di mahinta, di mitari 1 di merdia, despues ta abri back mitari 3 di merdia pa 6 ore di tardi. E già sabra, nan ta abri di 9 ore di mahinta, di 1 ore di merdia. Anto lo che ta great di casa di Bijbel nanto un section specialmente pa mucha literatura pa mucha a che nos mostrabo buki nan di Bijbel cuenta nan historia nan ku nos por conta nos mucha nan esan ku por lesa nan mes por lesa nan na papiamento masha bonita mes nanta masha atractivo sin nos ta sinya nos yunan e historia nan di Bijbel tambe botin diferente otro item pa mucha botin diferente buki botin beca botin t-shirt botin sticker botin diferente cosa que tu haria especialmente pa un regalo pa un mucho mucho que ta si ai un mucho que ta recibi enfim un mucho que bo que duna un regalo anto ku un texto special aqui na casa Bijbel bota hanye un patchi un carchi menciona nanti ne pabo aqui na casa Bijbel. Hopicos que men awe nos demonstrabo no te únicamente buki ku Bijbel nanta bende nanti hopicos great pa hende grande pa hende pa mucha y pa tur okasyon botan yung regalo for un cos chiquito te un cos mas grande pero sempre bay e enfoque ta riba e palabra biblico e versículo nanta me kuta kompanya ture items sang ko nos binta mostrabo.
Bom, esta mira quanto cos bonita para poner iba mesa of para pegar na muralha, tudo obtenível aqui na Casa de Bebel, Gaito Weg número 3, no meu telefone 737-6711, abri de dia luna para viernes de 8 horas de manhã, de mitari 1 de merdia e depois de mitari 3 de tarde de 6 horas de tarde. Já sabra de 9 horas de manhã de 1 hora de merdia non-stop. Casa de Bebel, não unicamente para Bebel e book, pero para tour items, mas é great mesmo para poder fazer um regalo com ele. Televidente, nós estamos sentados aqui mais ameno com Soraida e Soraima. Noraima. Noraima. Armando de behind the scenes, assim, on air. Uhum. Bom vini, bom vini. Danke. Me estou muito contente de ter você na unta conosco hoje à noite. Sim. Você anda bem com um ambiente mais doce mesmo. Lega nos vamos para a tocante de fundraising que você também organiza para já domingo, a Worma, compreender, tá? Dia 5. Dia 5. E também tem um fundraising para a Fundação Handicap, tá? Sim, Handicap Rights Foundation vai organizar a fundraising aqui. Passei que nós podemos dar fundo para um banco de comida. Great, tremendo. Então, o banco de comida que vai servir para nos ajudar, nós temos uma disabilidade, mas nós temos uma disabilidade que chega a ser conosco, tem situação um pouco difícil na vida diária. Oh, que great. Então, está sendo aqui conosco, tem 640 docentes de nós bastante, que chega a ser conosco para ajudar. Então, ele não estava a receber ajuda de nós, mas agora que nós decidimos, não, a base é construir uma estrutura, yes. Também da nossa vela, ante banco de comida, então também da nossa preparar ele também, não somente de uma namacinha, mas também compartilhar com esse situação e assim mesmo. Oh, que bom, sí. Oh, que bom. Essa aqui também tomou lugar na Bicos. Na Bicos Entertainment Center. Quanto horas? Sala Renaissance, está de setor para 10 horas da noite. Nós também temos três cantantes, cantantes não famoso e famoso. Nós a involucrar tour e religião na cabeça junto. Também sei, o gospel show está titulado União, Esperança e Fé. Ah, bonita. Bonita. Nós temos cantantes na maneira Ingerelli, François, Adalbert Cornelia, Safira Davila Ruanga, Melania Van der Veen, Pastor Raul, Cor Amor para Cristo, Angelo Cristina, Quincy Martina, e Frostra, Streika, que está um jovencita de 10 anos, também que está cantando mais bonita mesmo. Uau! E nós temos também Christy George, também tem uma frota que canta sublime. Uau! É programa de uma carga? Sim, da 10 três cantantes, então cada um a preparar parte com mais dedicação mesmo, para a noite que está uma noite roupa especial. É a noite que não está uma noite de qualquer show, mas a noite com cada quilo adianta e porta de Renaissance e visa com ora na sala e na sala um outro ainda. Oh, pigre. Contame com a inteira ideia aqui a nascer. A ideia que a nascer, nós temos um ano atrás, porque nós salimos para, nós vamos começar com ele. Então, a ideia aqui está para nos ajudar, não sei, né? Que para anos tem uma disabilidade, que está cobrando um understand, que não está chegando para não cobrir um gasto. Né? Yeah. E luna que não paga corrente, de hora não tem que pagar se para não comprar algo para não comer. Então, está sendo aqui que a gente com disabilidade tem custo especial que não tem que usar para ter na saúde, sim. Para não portar vivo um pouco mais largo. Claro. Para sobrar, para mim, que ainda não com disabilidade, na vida está roupa limitada. Sim. Que a minha nota viva largo, maneira outra ainda, de com, para sobrar roupa bem antes de um rolstool. Yeah. Então, o rolstool está assim tanto complicação. Sim. Botar a pressão, botar a vira gordo, botar a tripa não está de funcionar optimal maneira não estava a funcionar. Yeah. Então, tudo isso não está requerido de coisa especial para ser que não vida porta mais meu. Yeah, yeah. Então, agora para mim, isso aqui, agora para cabe fazer tudo isso que você quer pedir a understand que você aí, e não vai ajudar com nada. Não, então, eu pensei que nossa organização está duro, nós acaba de dar uma oportunidade bem grande para por aí um curso de projeto, nós também por qual o financiar para o Zona. Okay. Então, nós temos 8 anos de trabalho,
Anto, di quale non sto molto contento, ma sopra non ho a chiedere di essere di gente non con disabilità, però non sali per trafo. Grazie. E siete la nostra intenzione, ma gente non può stare in comunità di maniera qualche altro gente. Anto, non sto molto contento con la mia esperienza. Mi mia sora mi ha cominciato a trarre, ma esperienza è una cosa così grande, perché pensa, ehi, da un mondo non va a aprire, per questo sì, non tanto cose. Sì, anto, sì. Tapis, sì, per me e per altro, non è da ienabo. Sì, anto, con più amore per trarre, perché pensa, per questo, ah, per disfruttare di altro lavoro, altro tempo, ti magti a se sa. Oh, che grito. Non è legato, mi può essere nada más che la camera non vuoi stare over, ma vuoi invitare a tu rende bene, c'è domingo, vuoi guarda, menzionata na una quanto turcos, tu rende detalhe, non per interpretare di corso, ecco, dice che vuoi stare. Ok, nostra spera, nostra sala è piena di nostra, viene anche che vengo a un show, mi ti invita a tu rende bene, perché il show, anche è un show carga, per fare nostra se algo per Dio, turco sta vai bom, anto bota sali yena, bota sali guaste mensaje por ta ko bota bota ki a recibir de movida. E tambe mi ta pidi nang ku nambo pumbra karti nang, nang ta ya karti nang nang parokia nang, nang ta ya karti nang koko loko, na bibi, na terakota cafe ya Nordenweg, se kan nos tambe nang posi petition je sei, anto bini uno, bini tur, 40 florin pa karti, setor pa 10 horas da noite. Tchau, domingo. Ué. Então, você vai ter uma surpresa na maravilhosa. Wow, so be there. Yeah. Okay, televidente na agora que me queria vocês aí na Magic Collection, vai é coleção mágico, lo último de moda, tá na Magic Collection. Vou me estar lá.